Welcome to Konekte dot Zenn. Mon apel Patricia Francourt, mon moderator pour sa sesyon. A warm welcome to nou guest partisipan lo nou progranm ozordi. Alo tou dimoun, mon apel Edith Wong e mon avoka e manm Global Shapers. Osi dan lasal, nou annan nou bann zenn sorti kot Seychelles National Youth Assembly, SNYA. Welcome to you. NCC avek Global Shapers i strongly krwar ki tou zenn i bezwen annan en lavwa. Nou annan value lo sa ki zot dir e nou port atansyon tou keksoz ki zot koz lo la. Nou feel pour dir zot bezwen ganny ekoute e respekte. Ozordi nou topik i apel Participation of the Youth in a Democratic Country, partisipasyon nou bann zenn dan en pei demokratik. Alor nou premye kestyon. Ki zot konnen par sa mo active citizenship? Ki i vedir pour zot, active citizenship? Darius. Personally, mwan, mon krwar ki active citizenship means ki ler en zenn endividi i angaze dan son kominote, dan son sosyete, dan son lekol, ki i annan en dimoun ki toultan i kapab depan lo sa dimoun, in general. OK, Christy, ki ou panse lo la? Well, zis parey Darius in dir, en citizen ki i vreman aktiv, well, be it national, international, pour ki reprezant son pei or even son kominote kot i ete. En sitwayen ki toultan la pour son pei, dan nenport ki aktivite, be it nasyonal or enternasyonal. So, i la dan son pei, i aktiv dan son pei. Alissa, ki ou panse lo la? Konmsi en sitwayen dan son pei ki'n pare pour fer nenport kwa, be it ou pe ganny peye or ou pa pe ganny peye, charity work or not, me selman ou'n pare pour fer sa louvraz. OK, so konman en volonter. Yes. OK, Alissa? Elsa? En individual ki partisip dan okenn aktivite ki pour benefisye li or not, i partisip dan bann aktivite ki bann kominote i fer without expecting anything in return. OK. Yeah. Emma, ki ou panse lo active citizenship? Mon krwar ki active citizenship i simply sa zefor ki ou mete pour ed pei devlope e sa led ki ou donnen pour tou lezot. OK, so zot define li en pti pe. Be ki zot fer konman en zenn pour montre pour dir zot koz bokou lo partisipasyon? Ki zot fer konman partisipasyon, Irene? Angaz bann aktivite dan kominote ki ganny fer, bann, par egzanp, meeting dan distrik, ki ou anvi involve ladan, keksoz ki ou anvi konnen, parey dan distrik annan DYC, parey nou bann zenn SNYA nou kapab join. So zot attend bokou bann meeting dan zot distrik. Chloe, ki zot actually fer? Mwan, dan mon distrik, parey tanzantan i annan bann aktivite ki zot fer, mon ale, ler zot fer bann aktivite legliz osi, enn ler mon ale, mon partisip ladan. Apre osi bann meeting parey Irene in dir. Dan sa bann meeting, zot ganny sans koze? Zot ganny sans partisipe? I depan ki meeting nou ale, wi. OK. Mwan, senpleman konmsi en dimoun ki citizenship, ki aktiv, senpleman i annan en sans patriyotizm anndan li, pare pour fer sa. E aktivite ki nou, mon personnelman partisip ladan, i tou aktivite ki annan pour fer lo nivo lazenes, ki mon kapab partisipe, mon fer sir mon partisipe. E konmsi nou fason pour eksprim nou lekor dan sans lo nivo nasyonal. Ou kapab donn mwan enn de legzanp ki bann aktivite ki ou partisip ladan? Resaman, lannen pase, mon ti ganny sans pour reprezant Sesel, Jeux des Îles, pour Volet Jeunesse. La, lo mon komitman lo komite DYC, mon ganny sans partisip dan Youth Festival plizyer fwa. Aktivite koumsa, senpleman ki annan pour fer ek lazenes. I annan okenn bann leres aktivite ki konman bann zenn zot involve ladan, Naila? I annan osi bann aktivite dan lekol, i annan bann konpetisyon ki zot fer ki permet ou konmsi pour eksprim ou lekor osi dan serten fason. Fredo? I annan en progranm, the Duke of Edinburgh's Award, ki ed manrmay pour zot kapab, ler zot ariv en laz, konmsi kapab aprann kwi zot prop manze, fer zot prop keksoz lo zot menm, kot i annan en level pour sak kours ki monte. Parey la, si mon pe fer mon gold level, mon fini fer mon bronze ek mon silver. Ok, sa ve dir bann life skills, zot devlop bann life skills. Ok. Elsa? I annan kekfwa pour bann ki pa konnen, ler nou lo SNYA, nou pa zis dan SNYA, nou lo DYC, apre osi tou manm ki, tou bann zenn onorab ki dan sa cohort, nou osi lo board lekol. Parey mwan, mon reprezant distrik Anse Etoile, mon lo board lekol pour lekol Anse Etoile Primer osi La Retraite, ki mon panse dan en fason ou en lot i fer nou feel closer avek bann zenn dan lekol. So, this is one of the way mon montre ki mon en active citizen. Ok, that's good. Ler ou dir ou reprezant bann zenn, konman ou ganny bann lenformasyon ki bann zenn i transmet avek ou, kote ou meet zot, par egzanp? Parey, recently, nou ti fer nou inauguration ceremony. Tou dimoun ti ganny en badge. Sa badge pour ed nou pour nou al tap laport okenn landrwa. As long ki nou pe wear sa badge, nou ganny access avek tou landrwa. Be it nou kapab al tap laport kot PS Minister Ledikasyon, mon kapab al kot lekol Anse Etoile, vwar head teacher, demande pour attendance, pour monitor en pe si zanfan pa attend lekol, en pe sa. Ok, so zot pe kontribye aktivman pour fer en diferans osi, pa menm dan lekol, me osi community. So, Edith, nou'n tann bann zenn pe dir definisyon active citizenship. Apre nou'n war zot donn enn de bann legzanp. What is the definition in itself? Apre, kwa ankor ki bann zenn petet pe fer, pa pe port atansyon lo la? A be, parey zot in dir, en dimoun ki pe partisip dan son kominote, en dimoun ki pe partisip dan son lekol, sa en dimoun ki aktiv konman en sitwayen. Me osi, ler ou pe, dan nou letan ou pe volonter avek bann NGO, par egzanp, i annan The Ocean Project, i annan SIA, i annan par egzanp lo Youth SNYA. Sa en fason tou kot ou pe promouvwar sitwayennte, ou pe ede devlop pei an devan. And mon krwar zot in tous lo preske tou definisyon ki mon ti pou ekspekte in active citizenship. That's good. So you spot on. Okay? So therefore, baze lo sa ki ou'n fek dir mwan, mon pe demann avek zot bann zenn, ki mannyer en sitwayen, konman en zenn, zot kontribye dan community, menm pei an antye? Zot in dir mwan enn de bann keksoz, me konman en citizen, ki mannyer zot kontribye in the community? Well, nou, premyerman, nou lekol, nou premye kontribisyon nou fer lekol, e esey devlop nou bann skill ki nou annan pour donn lanmen bouz pli devan, especially with the youth. With the youth, okay. So, ou enfliyanser, zot run projects, bann keksoz parey? Okay. Darius? Zis parey in dir, ledikasyon, nou premye keksoz ki nou donn sa pei se ledikasyon. Akoz nou pe lekol pour nou kapab better off the country tomorrow. En lot keksoz ki nou donnen, ki nou kontribye dan sa pei, se nou lide i ganny kontribye lo en lanpler. Kanmenm i annan dimoun i dir zot lide pa ganny tande, but there's someone out there ki pe asize, parey zot la, ki pe ekout nou, zot pe ekout nou lide, so nou lide i ganny tande. Yeah. So fason nou donn nou lide, nou kontribye, nou asiste, nou ede, kwa ankor ki zot fer? Mon asire zot fer bokou. Emma? La an se moman, mon pe kree en group ki i pas dan bann kominote kot i annan bann vye dimoun, al vizit zot, ou al gete si zot okay, bann keksoz koumsa. E right now, mon annan zis trwa partisipan, me selman nou still, like, it's a way forward to actually help in the community. Ki mannyer sa lide ti konmanse, ki ou'n take sa lide forward? Mon en dimoun ki kontan koz ek dimoun. Konmsi I'm a people person. So, mon dir koumsa, why not? Mon napa granmanman. So, why not mon al ed bann granmanman lezot dimoun? So, mon actually koz ek enn mon zanmi lekol, mon demann li si i pou okay pour partisipe. Prezan li in dir son zanmi, so now we have a group. Trwa zot? Yes. So, mon mazinen pran an plis. What a great idea, huh? So la nou tann en great example of active citizenship dan nou community. What else? Petet i annan bann keksoz ki zot pe fer menm lo en level. Apre osi, mon krwar, mon ganny koz avek Speaker, mon krwar i donn nou manda pour nou pas en pe partou. I pa zis nou pou ale, nou pou al asize dan Lasanble, nou pou debate, but selman nou pou actually al lo frontier pour fer dimoun konnen ki SNYA i egziste e nou pe travay pour lakominote osi. Ler ou ti take over from the previous group of SNYA, I annan en fason ki zot tranzisyon i ganny fer pour dir, ben, nou'n fer tel kantite proze, sa i outstanding, ki mannyer sa tranzisyon i ganny fer? Mwan, personnelman, ler mon'n hand over avek ansyen zenn onorab, ti annan bann outstanding mosyon, in pas sa forward to mwan, e once ki nou konmans fer sitting, mwan, mon pou bring forward sa bann mosyon. OK, so i annan kolaborasyon. Bann pending motion, yeah. OK, e parey pour zot tou, mon mazinen? Parey, Anse Boileau, mon pe reprezant distrik Anse Boileau. Pour mwan, the past year ki sa bann, ki mon manrmay ti la, sa past cohort, well, mon pa konnen si petet mon ki pa'n atantif or keksoz, me selman mon pa'n war personn pas kot mwan, mon pa'n tann nanryen, e mon, petet zot in pase zot, selman pa'n pas kot mwan, e mon fer sir, mon pou fer sir, me selman mon a sey mon mye pour mon kapab get bann ki pa ankor ganny tann lavwa, espesyalman bann ki mon war toultan la obor semen, bann zenn ki ou kapab met, anmenn nou tou ansanm, nou a kapab fer keksoz, ki menm spor, keksoz, vi ki laplipar bann garson ki mon war dan Anse Boileau. Ou pou ganny sipor pour nou fer bann keksoz parey? Fot espere. Mon konnen pa pou fasil. Who would you look to for support? Definitely, mon kot mon dan DA's office laba. Ek sa bann DYC. So, ou annan ou lide? Wi, sa ki ansarz, konmsi. Wi, mon konnen egzakteman lekel mon kapab al forward kote. OK. Alright. Naila? Parey, mon pe reprezant distrik Saint Louis. Prezan nou annan en board DYC. Prezan lo, avan ti annan bann kes COVID ti ariv dan pei, nou ti'n konmans pas dan bann landrwa dan nou distrik pour nou rod zenn, konmsi a laz 15 an ziska 30 an. Sa i pour nou update nou sistenm osi, me selman pour nou kapab konekte avek zenn dan nou distrik, pour zot konnen lekel nou, zot annan en dimoun pour zot come forward to, and nou anvi konnen ki aktivite zot anvi war dan distrik. And apre mon lo scout ki i annan bann aktivite ki nou fer, nou angaz marmay, nou tant pour nou al rod marmay osi pour nou anmenn avek nou. So, lo nivo distrik ki ou pe koz lo la, i fasil pour ou kapab fer sa kalite outreach oubyen i annan bann konstrent annan ler? Mwan, mon war li i fasil, sirtou si nou pe rod zenn, akoz nou fini konnen kote nou pou ale. Apre parey, si nou pe pas kot dimoun, zot tant pour diriz nou dan landrwa kot nou pou ganny zenn. So, i vin fasilman pour nou. OK. Fredo, ki ou panse lo kontribisyon ki en zenn kapab fer konman active citizenship? I parey dan mon lekol. Pa toultan ki mwan ki pou koz avek zanfan, konmsi pour demann zot lopinyon anver en keksoz. Dan tou le lannen nou fer trwa manm dan Lasanble Lazenes ki pou vini pour koz avek bann zanfan kot lekol. E apre sa trwa manm i asize diskit ek mwan ki pwennvi bann marmay, ki zot pa'n kapab diskit ek mwan, ki zot pwennvi, e la nou aranz keksoz. Si i mank aktivite, i mank de trwa keksoz la, nou aranz keksoz kot i manke. So, fer konman en konsiltasyon avek tou bann larestan zanfan. Alisa, i annan keksoz ki ou fer personally? Well, mwan, lannen pase, mon ti partisip, de fwa mon'n deza partisip dan, pour bullying, pour bann zafer bullying. So, mon ti anmenn en campaign kot lekol, senk nou, e nou'n deza pas li dan, like, nou'n deza fer, nou deza konmsi anmenn nou proze devan avek bann staff lekol, lo, konmsi lo bann meeting ki zot fer. Me selman still zot pa fer nanryen. Mon pa pe krwar. Me konman en zenn, letan ou feel koumsa la, ou dir, you know, de trwa fwa ou'n anmenn sa campaign forward, zot pa fer nanryen. What is the next step for you? Mon pa aret la konmela, an menm letan in dir mwan koumsa pour mon vin reprezant mon lekol dan SNYA, mon'n dir wi, OK, mon pou ale. Akoz si ou gete, si ou konpar mon lekol, i vreman difisil pour en marmay vin anmenn son pwen devan. Akoz ou a krwar tou keksoz ki ou pou dir la, akoz ou en marmay, zot pou annan en lot larepons pour donn ou. Sa i sipoze koumsa, non, nou pa kapab fer koumsa, nou'n ganny dir koumsa avek minister, nou pa pe kapab fer tel keksoz koumsa. So, prezan i vreman difisil, so, an menm, mon'n sey, mon'n dir, OK, mon ava vin dan SNYA, akoz mon konnen ki laba mon lavwa pou ganny tande, espesyalman letan i annan en group zenn ki la pe debout ansanm ek ou. Very good. Savedir ou'n al lo en lot level. So that's a good decision, right? OK, Chloe? Mwan, Desanm, kot mwan dan mon distrik, zot organiz bann aktivite kot bann, i fer dan distrik, ladministrasyon distrik, bann paran ki annan zanfan ki ler zot al travay, zot napa landrwa pour kit zot zanfan, zot anmenn kot ladministrasyon distrik, nou organiz bann aktivite zis pour fer zot pas en bon vakans. Wow! Zot fer kantite, en? Felisitasyon. So Edith, mon impressed. What about you? I'm very impressed. En kantite, par egzanp, sa group pour al bann vye dimoun, sa en keksoz ki mon krwar i neseser dan sosyete konmela, espesyalman avek COVID, kot se zot bann group pli vilnerab, pour annan lo board, lekol, all of these things are very impressive. E i montre konmkwa si ou pe esey ed ou kominote devlop plis, se sa kot ou pe angaz ou konman en sitwayen dan ou pei. So I'm very impressed, really. So you're all on the right track, eh? Mazinen being part of SNYA, bring it on, zot pou fer bokou plis. Be an zeneral, zot feel ki lazenes dan Sesel i partisip aktivman dan sosyete? Zot, zot pe dir zot partisipe, but what about the rest of bann lazenes? Naila? I believe ki pa tou zenn ki pe partisipe. Toultan nou pe war bann menm figir. Mon pa konnen si akoz zot pa anvi apros devan, or zot krwar ki toultan pe swazir menm dimoun. So, mon ti a voudre konmsi, like, bann zenn i apros devan, zot montre zot talan, zot kapabilite, kwa ki zot annan. Dan ou lopinyon, kwa ki anpes zot vin devan? Maybe zot krwar ki zot pa pou kapab ganny sa sans pour zot partisipe. Savedir ki mannyer nou entice zenn pour vin devan, petet nou devret regard sa en pti pe? Wi. OK, Darius? Pour azout lo sa ki dir lo, akoz manrmay pa anvi vin devan, bullying. The biggest thing, akoz zot krwar ki si mwan mon fer sa, en dimoun pou riy mwan, si mon fer sa, en dimoun pou riy mwan. Oubyen zot napa en self motivation, zot pa believe dan zot lekor. Si ou pa believe dan ou kapabilite, lekel ki pou believe dan ou kapabilite? Mon zis anvi add lo en pe sa ki zot pe dir, rezon ki zenn pa pous devan, zot napa lespri volontarya. Konmsi zot pa pare pour travay, pour nan, parey si ou pou dir zot koumsa Sanmdi annan tel aktivite demen, pe donn manze, nou pou ganny isi, nou pou ganny la. Konmsi zenn pa pare pour desann pour fer sa. Epi, parey Darius pe dir, bullying. I bann zenn ki annan leksperyans, nou tant pour bully bann pti manrmay zis pour nou kapab kontinyelman partisipe. Konmsi nou pa pare pour montre bann zenn par anba ki nou kapab fer sa. Konmsi i annan serten talan, nou pa pare pour montre. Or si nou pe montre, nou pe montre ek en lanmour, ek en lanvi. Si nou pe montre for the sake nou ganny demande pour montre. Akoz ou krwar sa lespri ki'n koz zenn, ler pe vin fer keksoz, zot ekspekte get something back? Where has this come from? Kote sa lespri ou krwar, sa mindset i sorti? Ler mon pe gete, i pa toutafe from the past, me selman i en serten pwen ki, konmsi serten pwen dan, konman mon kapab dir, serten pwen dan nou devlopman ki nou'n toultan donnen, donnen, nou pa'n zanmen ekspek konmsi pou ariv en zour ki pou napa. Nou toultan konmsi, nou toultan, si nou desann la, fodre i annan manze pour donn sa bann manrmay. Why not nou pa dir ek sa bann manrmay desann? Konmsi nou donnen, e ler manrmay pa annan pa gratitid. Si ou pe donn zot serten keksoz, zot toultan anvi an plis. OK. Emma, ou ti annan en pwen lo la, apre nou a vin kot Darius? Wi, konmela mon krwar pour dir zanfan i actually partisip en kantite. Me selman i annan sa pwen kot i annan dimoun konmsi parey zot pou war, tanzantan zot pou war menm figir, parey mwan. Tanzantan ou pou war mwan partou, partou, pe fer nenport kwa. So, it's like, ou pou dir toultan sa menm manrmay toultan. Annan de ler nou actually donn lezot zanfan loportinite, zot ki pa anvi avans devan, zot ki pa anvi fer, zot ki konmsi feel like, OK, Emma i ava fer, Emma toultan in fer, i pou kapab kontinyen fer, pa bezwen mwan al ranplas li or something like that. I actually en problenm ki vini kot lekol e kot lakour, akoz ou pa pe dir ou zanfan, ou kapab fer ou osi. Pa zis akoz Emma i fer li ki vedir ki Emma i fer li byen, ki vedir ou osi ou pa pou fer li byen. i pa zis akoz Hema i fer tou sa la, ki vedir ki ou pa pou kapab fer tou sa la. So, i actually start at home and in the school compound also. I annan pour fer konfidans, ou mazinen osi? Yes, because konmela zanfan zot self-esteem i very low, and konmsi zot bezwen just a little push pour zot konnen pour dir, "I can do it too." Lankourazman konmsi. Yes. Ou ti annan en pwen, Darius? Nothing more to say. She said everything, miss. OK. Alor nou pe regarde akoz bann youth pa come forward, zot come forward, be akoz nou krwar bann youth pa come forward pour partisipe oubyen pour be active dan society? Barriers, miss, i annan en ta baryer ki pou afekte en zenn. Paran, i annan paran pa le zot zenn i angaze dan kominote. I annan zenn zot menm, zot pa war li dan zot menm ki zot bezwen leve, i annan dimoun ki pou fer pour mwan. Zot annan sa latitid laisser-faire, sa latitid, be i OK, i ava fer pour mwan. Be ki i fer si mon pa desann? Ou ganny konpran? This is the reason why zot pa bouz devan. Epi annan nou ki nou anvi fer tou keksoz, nou pa donn plas nou kanmarad la deor, parey nou'n dir lo, nou napa sa self-esteem, nou pa confident. That's all about it. Prezan sa bann kalite latitid, i met en move limaz lo nou zenn la deor. Be Irene, letan nou pe ekoute ki Darius pe dir, pe koz lo latitid bokou. How do we change attitude then, ki zot zenerasyon, bann zenn parey zot i come forward plis? Ki ou panse? Fer donn zot plis konfidans pour zot avans devan. Konmsi montre zot ki wi, ou kapab, vini. Kot ou pa kapab, nou ava ed ou, i annan dimoun la pour siport ou. Montre zot konmsi sa konfidans pour zot kapab aprose. So support is important, se sa ki mon tann zot pe dir. So Edith, letan nou pe ekout bann zenn, I mean, this group is very proactive, zot dan community. Dan ou lopinyon, ki bann baryer alor pour leres zenn ki zot pa come forward so willingly petet? Well, parey zot in eksplike, mon ti a krwar vreman i annan en kantite dimoun ki mank sa konfidans pour li zot vin devan. Zot krwar si mon pou vini, mon pou mal fer, dimoun pou riy mwan, bullying, from what I understand, it seems to be a problem. Dimoun pa le, zot pa le fer akoz zot konnen dimoun apre pou bully zot, lefe ki zot vin devan. But I tend to also think kekfwa ki annan en mank lenformasyon deor pour, i annan zenn ki pa pe ganny akse, bon, mon pa konnen what you guys think, me i annan zenn ki pa pe ganny akse ek lenformasyon konmkwa, oh, i annan sa progranm ki ou kapab fer, i annan sa ki ou kapab vini, i annan, ou kapab vin dan sa bann proze, zot annan tel, tel proze demen, tel, you know, so that's what I think. But I agree very much ki I think self-esteem i en gran problenm Sesel pour bann zenn. Pour bann zenn come forward. So, sa i anmenn mwan lo sa topik, fer louvraz volonter ki ou ti pe koz lo la. So, eski volunteerism, parey nou dir, fer louvraz volonter, i konte konman en demokratik partisipasyon, konmsi dan nou community, i konte letan nou fer volonter? Ler mon tann sa, mon en pti pe dekouraze, vi ki mon sorti dan distrik Anse Etoile. You will believe ki dimoun dan higher position ti pou pli willing pour ed nou zenn akoz us. Pa tou keksoz ki nou pou kapab fer, annan keksoz ki nou bezwen permisyon. So, saying that, mon ti a kontan dimoun ki pe ekoute ozordi i tann nou, ler nou met devan en proze, zot ed nou. Pour kapab fer zot bann proze marse. Ki leres lopinyon lo la, nou pe dir, eski louvraz volonter i konte dan en proses demokrasi? E nou pe demande osi, ki mannyer nou increase zenn pour fer volunteer work, ki mannyer nou increase sa? Alisa? Well, hi. Mon krwar i tant pour vin dan ou menm ou. Mon pa konnen ki mannyer ou kapab increase li, but si ou pare pour tackle sa challenge, ou pou pare pour fer li. Kekfwa, sometimes, i kot zot sorti osi, ki kalite push zot pe gannyen from zot fanmir. Me selman, espesyalman isi dan pei Sesel, mon krwar ki annan ase keksoz pour bann zenn. So, i pa, zot bezwen fer ankor, me selman i annan a lot ki bann zenn i kapab partisip ladan. So maybe they themselves, they need to, like, zot sipoze konmsi pran sa bann loportinite ki zot annan e step forward e try. Emma? Mon ti anvi dir ki a way pour increase volunteer work i by motivating the ones that are doing it. Konmsi ler en zanfan pou war, pou dir, "Ah, sa fiy i successful dan sa, mwan osi mon kapab ale al fer." Ler zot pou war pou dir lezot dimoun ki pe fer, i actually pe have a good life, by doing it, zot pou anvi sey fer, zot pou anvi sey enkli zot lekor ladan zot osi. So, only by motivating the ones that are doing it, ou kapab help increase. Mwan, mon krwar fason pour increase voluntary work dan distrik, se lot fason pour reach out pour zenn. Akoz si nou pe zis met en poster serten landrwa, zenn i zis pou pase, pour krwar pour serten, annou rod fason nou rod zenn, annou reach out, akoz konmela fason ki nou ganny zenn pour fer tel aktivite, se par youth workers. Youth workers i vini. Be ler serten group zenn i war youth workers, i pou krwar youth workers pour son group DYC, pour sa group la, i pa willing pour li avans devan. Konmsi si nou ti kapab increase zenn, empower zot ki dan voluntary work, i annan keksoz nou kapab gannyen, i annan keksoz ki nou kapab achieve avek sa, then nou ti pou ganny plis zenn pour fer voluntary work. Alor, si sa fason ki nou pe atrakte zenn la pa pe marse, ki sizesyon ou annan ou? Mon sizesyon se ki, annou, parey la, zenn i servi social medias, annou advertise. Zenn i pe koz lo serten problenm, annou al kot zot, dir zot koumsa, tel aktivite. Akoz si nou ed zenn, zenn pou pare pour ed nou li. Akoz si zenn ler li, nou pe akord, nou annan tel keksoz, nou pe dir li koumsa, i pa pou kapab fer sa. Then, ou ler i pe dir li, ou bezwen tel led pour fer tel keksoz, i pou dir koumsa, li pa pou kapab ed ou. Mon mazinen osi de fason demokratik sa process pour zot go through. Zot war zot lekor, i annan bann issues ki zot feel passionate about, ki annan defwa zot bezwen anvoy lavwa oubyen fer bann kanpanny, bann petisyon. Mon ti tann zot dir boner, bann issues ki zot feel passionate about. Kwa sa bann issues ki zot feel vreman strongly about? Emma. An premye, bullying, parski tou dimoun konmela pe rod en mannyer pour rod en solisyon pour bullying. So, tou dimoun pe fer kanpanny pour actually stop bullying. And secondly, dan nou lekol, nou'n fer, well, mwan, mon fer en linisyativ kot tou bann zanfan ki annan low self-esteem, mon ed zot have a higher self-esteem. By doing so, mon pe ed zot in their education, mon pe ed zot in their social life. I won't say that I'm a saint. Me selman mon pou dir ki, in my school, I'm amongst the 10 top students that actually helps the other students around me. Wow. 'Cause zanfan dan lekol English River, they feel like we are in the middle of town. They can do whatever they want. So, be selman i still annan sa pti group ki per pour fer serten keksoz akoz they have low, very low self-esteem. And I tend to go around the school, talk to them, and I've always been the person ki zot tou zot feel free pour vin koz avek mwan. And when, ler zot vin kot mwan, zot vin dir mwan zot bann problenm, mon ale, mon al raporte, or I even find a solution for them. It sounds like you're doing a great job osi, en? So well done. Naila, ou ti annan keksoz pour dir lo la? Wi, mon pli annan pasyon, sirtou lo kote bann manrmay ki ganny abize, nenport labi, mentally, physically, oubyen menm sexually, akoz sa mon remarke i afekte zot dan zot letid, manrmay, legzanp i parey si en fiy i aprann, i byen, i bon, son ledikasyon i dan one, me selman problenm ki li i pe pas ladan, ki apre i war li kot son letid i desann, so sanmenm sa ki i afekte nou zenn. OK, Chloé? Mon pe zis add on. Parey mwan mon ti pe plan fer en clean the beach activity ek mon lekol. Vi ki mon war en ta zafer polisyon plastik ki pe ganny reste lo lans konmsi. Pa, e mon pe fer pas lenformasyon bann ki al lo lans ki kontan kit plastik pa kite. Akoz osi, annou realize, nou kapab pran plastik lour anmenn lo lans. Selman ler nou servi lans in pli lezer, nou pa kapab tourn avek. Mersi. So passionate about sa issue, cleaning the beaches and keeping the environment clean. OK. Well, mwan, mon pou dir politik. Politik pe diviz en kantite zenn konmela dan nou kominote. Ou nepli have a say of your opinion and anything ki ou dir, zot afilye li ek politik. And that's a big issue now in our country, especially election pe al arive la in very soon, ki i vin en gro dezavantaz pour nou bann zenn. Akoz parey bann zenn ki petet zot pe vin koze normal pour vin, be zot pou zis afilye ek politik e nou vin zis fer diskisyon. So what's the opposite of that ki ou pe demande alor i devret arive pour? I zis met nou diferans de kote, nou travay ansanm, nou fer marse keksoz, sa nou lopinyon, definitivman sakenn i annan son lopinyon. Annou tou nou agree avek sa ki ou fer, i ou. Ler ou al dan vote, ou ki vote, ou ki konnen ki ou pou fer, ou ki konnen ki ou anvi. I zis ki si nou met sa de kote, nou tou nou travay ansanm, mon krwar pa si pou annan sa kantite problenm ki parey toulezour nou pe konplent lo social media or anywhere, ki nou annan problenm isi, problenm laba. I'm pretty sure si nou tou nou vin ansanm, keksoz ava petet i a pli byen marse. Better. Elsa? Joyce, just quickly to point out, i annan bokou dimoun i annan persepsyon ki SNYA i afilye avek en parti politik. Mon la pour dir zot ki nou, nou napa afilyasyon avek okenn political party. Nou la senpleman pour reprezant bann zenn dan nou distrik, non pa okenn parti politik. I paret mwan zot bann views i vreman varye, vreman varye. So, Edith, again, nou pe koz sa democratic process, nou bann zenn pe dir nou bann issues ki zot feel strongly about, osi lo size volonter. I mean, what else can they do? I annan bann konstrent osi ki zot gannyen. What else can they do, from your opinion, for them to overcome sa bann sitiasyon? Mon ti pou krwar ki, premyerman, parey tou keksoz, fodre konmans boner. So there should be support dan lekol pour ede promouvwar. Par egzanp, si zot pou fer clean up, tou bann pti marmay konmansman primer, nou pe al ansanm, e sa i enkilke dan nou marmay, dan zot zenn, sa pasyon for volunteerism. E la, a sa staz la, bann topik, par egzanp, ki zot in eksplike, ki zot passionate about, si napa en lorganizasyon ki pe fer, zot form zot prop lorganizasyon. Sesel Freedom of Association. E se sa ki prezan, konman zenn, zot tou zot aktiv lo social media, zot kree zot prop kanpanny. E pour mwan, mon krwar, in demontre dan lepase ki zenn i kapab fer sanzman ler zot passionate about an issue. So I think that's something that, and as they've said, can So where they start and how they start, byen structured, e ganny ase lenformasyon is a great start. Sa i fer mwan demann zot, I mean, zot pe koz democratic process ankor. Eski zot feel pour dir bann zenn, sa ki zot dir oubyen sa ki zot fer i kapab enfliyans bann lalwa oubyen bann policies dan pei? Ki zot panse lo la? Emma? I think it should, but pa, konmsi, it doesn't. Mwan, mon krwar ki en zenn i kapab ede dan devlopman en pei. So, of course, we need to have a say in whatever decisions that has to do with the country. Me selman, in Seychelles, nou napa sa, ki mon kapab dir, in a polite manner, nou napa sa drwa pour actually say, like, kwa ki nou panse lo serten desizyon ki bann dimoun pli o i pran. Konman en zenn, i difisil pour avans devan pour dir ki ou pa aksepte ek sa serten lalwa akoz sa, sa, sa. Akoz personn pa pou ekout ou, personn pou napa lentere pour actually ekoute akoz ou krwar sa. Me mwan, mon krwar ki en zenn i actually, he or she can help in the development of a country. But in Seychelles, zot pa pe ranforsi sa. So, i annan ankor en pti pe louvraz, mannyer ou pe dir, pour fer. Evans? Mon believe ki, mon pa believe, selman la aktyelman, sel polisi ki nou, nou annan drwa partisipe dan nou lopinyon, kwa ki devret marse, se National Youth Policy. Sa i conduct surveys, i pran lenformasyon from zenn, nou donn nou lopinyon, selman lezot desizyon ki ganny pran, ki afekte zenn, zanmen nou annan en say. Zanmen, si zot pa ni menm say mazinen si sa desizyon ki pe pran pe afekte zenn. Si i an faver serten group dimoun, then nou pran sa desizyon. Zis en legzanp vas, si i annan en problenm transpor, i pe afekte en group adilt, pa realize sa bann adilt i kapab annan piti. Nou pou dir sa bann adilt, rod zot fason arive, selman san realize ki i annan sa bann piti, sa bann zenn manrmay ki pou bezwen ariv lekol, oubyen ariv serten landrwa. So, ler nou pran en desizyon, annou get byen si i annan, pe pran lentere nasyon antye. Annefe, nou pe pran desizyon pour Sesel. Nou pa kapab dir nou pran pour Sesel, si mon pe mazin zis serten group laz dimoun, pa mazin bann pti, bann zenn manrmay. So, bezwen inclusive, sa ki mon pe tann ou dir, en consensus epi inclusive. Ki nou panse ankor lo la, ki nou ti pe demande, eski zot, nou krwar pour dir bann zenn, zot bann kontribisyon i kapab enfliyans polisi oubyen lalwa? Ki zot panse? Fredo, ki ou panse lo la? Napa bokou pour dir. Mon krwar i annan serten keksoz ki kapab baze lo kote lalwa ki i pa ase ranforsi pour ed zenn kapab pli voice out zot lavwa, fer tande zot lavwa pour sa. I bezwen annan plis, ou pe dir, i bezwen annan plis. Okenn leres lopinyon lo la? So, Edith, zisteman, sa i ou domenn kot i annan lalwa, ler ou tann, konmsi mon pa santi i annan much konfidans dan sa laliny. What do you advise nou bann zenn? Par egzanp, definitivman zenn devret ganny konsilte. Mon aksepte sa. E mon krwar kantite dimoun i konnen sa. Me zot kapab fer en diferans. So nou get the ban on plastics. Sa ti ganny pouse by bann NGOs ki ti vin ansanm, zot ti fer social media campaigns, zot ti push forward, ki alafen di zour, ti annan sanzman polisi ki single use plastics ti ganny ban. E perhaps mon konsey se, si en keksoz ki vreman passionate about, parey nou dir, you run a program, ou fer pase zot mesaz through the social media campaigns, drum up interest, e tousala i ava fer ki, kekfwa alafen di zour, zot lavwa ava ganny tande. You know, partisip, par egzanp, ler zot fer open days, kot isi ti annan enn resaman on the child, the right of the child, konsernan child abuse and sexual abuse e tousala. Sa, mon konnen pa ti ouver, zot ti pe kriy lekol, lekol ti selekte. Me sa ti akoz COVID. Me si COVID i sanze, e zot fer en lot zafer, pour zenn vini partisipe, laplipar defwa, sa bann zafer is open to the public. This is your situation, this is your chance pour vini devan, dir la, la, sa nou polisi, this is what we think, e fer zot lavwa tande. Me kote pour publicize, for example, pour zot konnen? Dan Nasyon, mon war, lo, par la, lo SBC, zot pase, tel zour konnen sa. Wi, pa souvan, but sa en lot zafer, konman zenn, fodre nou get televizyon, fodre nou get news, nou edik nou lekor lo sa ki pe pase dan pei. Savedir zot osi, zot bezwen pran responsabilite to look out for bann loportinite ki zot gannyen. Mon mazinen i annan en kantite. Yes? Just one thing ki mon anvi add on, kekfwa nou'n manke, se en platform ki nou kapab sey involve polisi, se nou menm SNYA. Selman, polisi nou avoy, polisi ki nou santi devret aranze. Me selman polisi ki'n fini ganny dir pour sanze, nou pa ganny konsilte. So, konmsi, i ti a bon ki si i annan serten polisi, something, why not ou pa konsilte nou? Vi ki nou pe, i annan keksoz ki nou santi devret sanze, nou santi keksoz ki devret sanze, ki pe afekte nou, then, let's konsilte. OK, konsiltasyon. Brief? I honestly think ki bann dimoun in high places, konmsi ki rule the country, i bezwen aret pran unanimous decisions, which is the favor of all. Konmsi si en serten dimoun i pran sa desizyon, zot pou aksepte. So, akoz toultan zot bezwen, si bann adilt i aksepte, akoz zot pou, this will be a policy, me selman si bann zanfan i disagree, it doesn't matter. Konmsi, why is it that if adults agree and children disagree, the motion still goes on? Me selman si children agrees and adults disagree, the motion doesn't go on. Se sa ki nou dir, si i annan pour fer avek zanfan, zanfan i bezwen annan en lavwa, right? Se sa ki nou pe promote. E dir mwan, nou koz en pti pe, i annan upcoming election, i annan zot ki 18 an la dan lasal. Zot krwar dimoun i bezwen pran responsabilite pour al vote? Wi, zot pe balans latet, wi, Fredo? Mon krwar i manda tou dimoun pour fer premye anrezistre e vote, akoz si ou en sitwayen Seselwa, ou devret vote. Any other thoughts? Darius, ki ou panse? Wi, mon panse se nou drwa fondamantal dapre Konstitisyon i dir nou ki we have the right to elect our future. Nou vote pour nou pran en desizyon pour nou fitir. This is the only reason why we vote. pour nou pran en desizyon pour nou fitir. So that's why. Be akoz nou bezwen ankouraz plis bann zenn sirtou, akoz nou tann dir pour dir i annan apepre 6000, 8000 zenn pa ankor anrezistre. Akoz nou bezwen ankouraz bann zenn pour vote? Akoz the economically active avek the old dependents, zot ti vote zot. La, zot pe ale zot. Se nou, the young dependents of this country, ki bezwen tal sa koltar pour nou kapab konmans konstri nou fitir. Ou ganny konpran? Okenn leres rezon nou pe demande, eski i enportan pour nou anrezistre pour vote, e sirtou bann zenn? Ki nou panse, Elsa? Mwan, I just turned 21 this year and mon pa ti pe al anrezistre pour vote. Thank God, mon vin lo SNYA and the SNYA zot ankouraz nou pour nou al register. So I did, and I think I will make the right decision. Be akoz ou ti mazinen ou pa pou al vote? Akoz normally mon pa tro en dimoun ki politically affiliated avek okenn parti. I believe that everyone is here to gain sa ki zot pou gannyen pour ranpli zot pos. So, we'll see. Chloe, ki ou panse lo la? Ou krwar bann zenn i devret anrezistre e partisipe pour vote? Well, wi. Akoz pli i annan dimoun, zot anvi sanzman, zot pa kapab reste trankil, zot anvi sanzman. Pli i annan dimoun pour vote, pli sanzman i kapab arive. Alor, dan zot lopinyon, zot ki zot mazinen, dizon, premye fwa zot pe al vote, konman en first time voter, ki bann keksoz ki pou ed zot pran en desizyon konman zot pou vote? Anou? Prensipalman, si ou pou pran en desizyon pour elekte en dimoun, se dabor get kapasite sa dimoun. Annou bezwen tal kart, get byen. Akoz nou pa kapab dir nou pou elekte en dimoun pour fitir, selman nou pa konnen ki sa dimoun in fer, ki kapasite sa dimoun, ki konportman sa dimoun. Konmsi, annou get byen. Nou pa kapab azir koumsa nou anvi fer tel, nou anvi fer tel keksoz, selman nou pa konnen akoz nou pou fer sa, ki rezon i annan pour nou fer sa. Si nou pe dir nou anvi en keksoz, nou bezwen dabor annan en rezon pour nou fer tel keksoz. So, i enportan pour nou annan en rezon, Fredo? Wi, parey koleg Darius in dir, pour tal sa koltar. Avan nou tal sa koltar, globalman, nou bezwen gete kwa ki vreman nou pei bezwen. Nou pa kapab zis ale akoz nou devret vote, ki nou pou ale, zis nou pou ale, nou pou al vote, zis pour vin nou anvi vote. Non, nou bezwen gete kwa ki nou pei i bezwen pour nou ale pour nou vote. Mon krwar sa right decision globalman ki nou zenn nou devret gete. I pa zis akoz mon dalon i dan sa, mon lot dalon i dan sa, ki mon bezwen fer sa ki mon dalon i fer. Non, i nou swa e nou desizyon. So your own informed decision lo ki nou pei i bezwen. Alisa? Well, mon ankor en marmay. E mon, selman lo mwan menm, mon pa, like, mon pa anvi vote akoz sa pour mwan i konmsi mon war konmsi ki mannyer i arive, mon annan 16 an la, so mon war de trwa konmsi bann vote ki mannyer i pase bann eleksyon. Be selman si ou gete la, once ki zot dir en keksoz, zot, me selman apre sa keksoz pa ganny fer. Akoz si ou gete, zot pou pase, zot pou pase, zot pou dir ou wi, dan ou sou distrik mon pou fer tel keksoz, zot pou fer zot. Me selman once ki zot in fini ganny elekte la, i fini lanmenm, ou a krwar. So, i paret konmsi ou napa trust, ok? Mon aware nou ti kapab koz bokou plis lo sa size. Edith, ou final say very briefly lo sa ki nou'n tande la dernyen moman la. I think, well, personnelman, se en bon desizyon. Ler ou pou al dan sa bwat vote, fodre ou konnen ki sa kandida pe anmennen pour ou, pour pei, pa zis pour ou personnelman, ou pe get ou kanmarad, ou pe koz lo active citizenship. Pa zis gete ki mannyer ou kapab devlope, gete ki mannyer ou pei kapab devlope. Sa mon premye pwen. Dezyenmman, ki mwan mon krwar fransman fodre tou dimoun i al vote, akoz premye i ou devwar anba Konstitisyon. Lafen di zour, si ou pa pe partisip dan sa prosesis, sa se ou prosesis kot ou pe elekte ou reprezantan, ou pe desid ou fitir, demen ou pa kapab konplent ler zafer pa dan ou faver. So, servi zot drwa. Alor, sa i anmenn nou a lafen nou progranm Konekte dot Zenn. Nou vwar pour dir nou bann zenn i vreman entelizan, konfidan e vreman vokal. Nou donn zot en lavwa e zot servi sa vreman byen. Nou remersi NCC, Global Shapers, SBC. Nou remersi ou, Edith, pour fer letan pour vini. But most of all, se zot bann zenn ki nou remersi zot. Vreman byen, vreman travay dir e bonn sans. Mersi.